Moni, ku USA nyamata uyu dzina lake Kevin Bui ali ndi zaka 20 panopo, koma mu chaka cha 2020 mu August anaberedwa iPhone. Atambera iPhone samadziwa kuti wambera ndani, ndi anagwiritsa ntchito tracker ya pa iPhone yo kuti aone kunena kuti phone yake ili kuti find my phone. Ndi tracker icha imagumonetsa dera silimampasa nyumba yeni, koma iyeyo atakaona anasankha nyumba imodzi yomwe amaona kuti andibera ayenera okhala awawa. Ndi anatengana ndi anzake awiri anapita kumene atavala mahudu. Mnzake wina anali zaka 19, wina anali ndi zaka 14. Ananyamuka atavala mahudi atazichinga ndikupita kukakoleza moto kuyatsa nyumba ija nkuthawa. Apolisi anangopeza mamawa chingozi choopsa, nyumba inayakiratu. Nyumba yomwe anayatsayo inali ya banja ili. Banja la anthu aku Senegal munamwalira mayi ndi ana ake atatu ndi m'bale wake wina wamkazi. Anthu 5 achikuda aku Senegal anaphedwa just like that, akuti kufuna phone yake. And nyumba yomwe anapeza inali yolakwikaso. Apolisi samadziwa kunena kuti ndi ndani wapanga chiwembuchi ndipo angampeze bwanji. Ndi anangoganiza poti anthu ena ali ndi nzeretu kunena kuti tichite check kuti munthu amene angakhale kuti wachita target awawa ndi ndani. Ndi anapempha Google kuti yapatse ma search results ena aliwonse amene wina aliyense anapanga search address imeneyo. Ndi Google inapereka inapeza kuti nyamata uyu Kevin Bui amachita search area imeneyo komanso amachita search nyumba imeneyo. Ndi apolisi anayamba kumutsata. Kenako anapeza CCTV nkupeza kuti anyamata atatu, mmodzi kukhala Kevin pamene anawatenga kwa achita interrogate kwafusa, anavomera mulanduwo. Ndi poti panopo avomera kulakwa awapasa zilango zosiyana. Wa zaka 14 yo ampasa zaka zitatu ku juvenile detention komanso kuti aseve 7 years ku ndende yeni komabe yoti ndi ama juvenile. Wa zaka 19 yo ampasa 40 years in prison, pamene iye Kevin ampasa 60 years in prison chifukwa choti wavomera kulakwa. Ngakhale ndikuona ngati personally wapha banja la anthu 5 kumpasa 60 years pena pake ikakanango mpasa life. Koma nkhani yomvetsa chisoni yachitika ku USA, anthu amangoziyendera amangokhala zawo, wina baso zangu abugitsira nyumba moto. Imagine imene ndi nkhani ina yomwe ikuchitika. Zikomo kwambiri.